Allin p'unchay yachachiq. Kunan p'unchay huk willakuymanta rimasaq. Kay willakuymi atuqmantawan k'ayramantawan. Kay willakuymi hinata kallarin. Huk wayk'un karan, kay wayk'upitaq huk yarqha kan. Kay wayk'upitaq huk atuq tiyan, mayupitaq huk k'ayra tiyan. Huk p'unchaysi Atuq purishaqtin k'ar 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 nispa atuqpa qhepanta, ñawpaqenta, lluq'enta, pañanta qaparisqaku. Imanaqtintaq qatikachawankichisri? Imanaqtintaq lluy qapariwankichis? Imanaqtintaq mana allinta tiyakunayta munankichischu? Atuq nisqa. Qaparkachasqa k'ar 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 nispa atuqpa qhepanta, ñawpaqenta, lluq'enta, pañanta ima waqmanta takisqaku. Yaw k'ayracha, kunanqa kallpanakusunchis. Noqa atipasaq chayqa qan kaymanta ripunki. Sichus qan atipawanki chayqa noqa ripusaq, allinchu icha manachu nisqa atuqqa k'ayrata nisqa. Allinmi chhayna kaqtinqa noqa mayumanta risaq kay Qantaq yarqhapatanta rinki. Hayk'aqtaq kallpanakusunchisri? nispa k'ayraqa atuqta tapusqa. Kinsa p'unchay ukhupi kallpanakusunchis, nispa atuqqa kutichisqa. K'ar, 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 nispa atuqpa qhipanpi, ñawpaqinpi, lluq'inpi, pañanpi. Pi k'ayracha takisqa. Atuq ripuqtinqa k'ayrachakunaqa huñukusqanku hinaspa khaynata rimasqanku, Kinsa p'unchaypi atuqwan kallpanakusunchis. Chaymi llapanchis chay p'unchayta yarqhapataman lluqsisun. Atuq Achhuyamuqtin unuman phawayusun. Kay hinata qaparispa, K'ar, k'ar, k'ar! Chay p'unchay chayaramuqtin atuqwan k'ayrawan tupasqaku yarqhapatapi. Hinaspa k'ayraqa ch'allpum! nispa unuman haykusqa, K'ar, k'ar, k'ar! qaparispa. Atuqtaq yarqhapatanta qallarisqa phawayta. Phawaspa phawaspa manas atuqqa atisqachu hinaspas pampapi wikch'ukusqa wayaqpa papa hina. Qallunpas warkusqa, sunqunpas p'un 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 hinasparaq wañuqpañas atuqqa qhawarikusqa. Upa atuq huk k'ayrayawan kallpanchakunapaq hamut'asqa. K'ayrakunataqsi atuq chayaramushaqtinña hukmanta hukmanta ch'allpun nispa unuman phawayusqaku. Unay pachas atuq sunqunwan unquyusqa. Hampikamayuq chayanankama. Chay rayku kunankama atuqqa simin kichasqa, qallunpas warkusqa. Atuq allin karuqtin rimasqanku hina hukmanta wayq'oman tiyaq ripusqa. Khaynatan kay willakuy tukun.